Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam ken kadrama. Ti surat nga tayo drama ita, ket naggapo ken ni pagayam Brenda iti Pangasinan. Ngamsakbay nga intay bukit kitan ti surat ni Brenda, ipalapal tayo man pa dagiti kablaw tayo iti tangatang. Shout out dita San Pedro Apartado Alcala Cagayan. Nagpigsa ka not speaker da, manggagpati karuba. Mayat man pagayam, nagtawad da itakin ni KZ Cordova. Kablaaw dita crossing ti Barangay Rabon, when Rabon. Aduda ka na dumdumag dita Tricycle Boys iti Rabitoda. Nagtawad da itakin ni Boy Balot. Happy 60th birthday ken ni Papang May ani Rogelio Agsunod Sr. from Rosemary Achuela. Shout out amin ngagdengdengag dita San Isidro Isabela from Clara Dayap iti Hong Kong. Makablaawan ni Pagayam Anton Mac TJ Galay. Dengeg Bianong habang aglinlinis iti balot. Shout out ken ni Connie Laitan wenno laitan dita Kabiangan Talugtog Nueva Ecija. Nagtawad dita kini Pagayam Greg Laitan. Bueno, kastoy ngarudan ti surat ni Brenda. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman ni tinagan Brenda. Agtawon na kiti 20 kat inem. Nakapagsurat akmet takayat kumanmet manggan ti panakaidrama toy padas ko namnamaag makaibati met iti adal kadagiti padak mangtartarabay ditoy pagaayat miunay programa. May sak Mrs. Mang Bianong. Rugyak nga rog ti agsalaysay idi bala sa ngakpailaeng ket kaayat-ayat kumit idin ni Robert Mang Bianong. Tata, tulungan kayong nagsibog ka dagiti mulayo. Naglawang amin ti minulaan nyo iti petsay. Sabay medyo adayo ti pagsakduan nyo iti pagsibugyaw. Wen na raud, kasano kahit naabatan mo iti pagsaksakduak iti pagsibog kaw. Ta tigag mga minan. Saanan makababati danaom. Tulungan kayong tata. Isupay nga ramidan nyo. Ay kahit pagyam anak launay no matulungan nak baraw. Uwan tata, tulungan kayo. Awan mo tararamidag. Naggagat kamot ten abaraw. Saan mo tata? Slight laeng. Anya nga slight. Kahit naggagat ka nga raw. Sige tata, tayo nakmangsak doon iti pagsibog tayo. Agyaman na, Robert,
Nabiit analpas ti trabaho dito'y kumaan, ta naggagat ka tumultulaw. Saan ngamin mabalin aliwayan as sibugan dagiti pitsay, ta nalakada amalaylay. Pudno day tata. Kayat dati masibsibugan. Iso nga alistuda mo ta dumakkel. Ala, umay ka nga raw. Sumurot kay di balay, ta agmerienda pay. Kwa? Saan ang tata? Umayak to lang no sardam. Sarong karak ni Brenda. Kastaya. Ala nga raw. Sikat ti makaamaw, baraw. Bakal, mangluto ka man iti merienda para itong malam. Agaramid ka iti tinupeg. Nay, itaman pa'y nag-request ka nga agaramid ak iti tinupeg. Una, tapno adamot ipasango tayo ken ni Robert no umay nasarongkaran ni Brenda. Ha? Naggagal na diya baraw. Saan nga agliway amang tultulong kanya? Lukas ta, napanakaman ang tinulungan iti garden mo? Wen, amo nalatan ti oras ti papan ko jay kuman. Iso napan mo di jay. Iso nga ron tinagsaksak doy ti pagsibawg. Nagdakal anam ay kaw ti kaadana. Kunana sa rongkaran na ni Brenda. Iso nga agluto ka man ki di iti tupeg. Pag-aayat na nga minday jay kahit bagay. Boto kayo launay kini Robert at tatang. Ay wala. Kaya't ko ni Robert ang manugangan na nakaw. Iso adimon parigatan. Katno da kamin tatang. Ha? Kastaya? Ay, apay ngay adimo yung bagbaga. Tumaytay mingak lang nga mangibaga kada kayo. Naimbag nga ruta kayat yu apara kanyak. Iso ajak marigata na mangibaga kada kayo tatang. Agkalay sa kayo nga ruden awan matentur urayan yaw. Dumanon tulat ta Saan mo't akarera ti pan nakiasawa tatang. Robert, husto daytan. Nagadon ti binalsig mo. Ay, wala. Tapna dumot ti sungrod yo. Isupay tigas nga usarin nyo. Nanginan tigas ita. Wan nga rod. Ken sa bali lata ti maluto iti kayo. Naimimas ako na dananang ken tatang. Agpay sumot namin. Talaga na imimas ti maka na maluto iti kayo. Aglisi ka titan. Tamangan na dati lumagto balsigik at matiruan ka pa Mala, sumaruno kan nga rodin iti uneg, tagberyanda ka pa'y. Nagluto ni nanang iti tinupig. Sige darling, tayo lipas ko pa dito Makauray dita tinupig dita. Tata, kidawag ko mga ikalay sa akon ni Brenda nga anak yo. Ha? Naustuan kami matan iti tawan. Iso asapay la ko ma. Tapalubusan na kami niyagkalay sa ita anak yo. Wen baraw. Adda kayo dayta. No lakit dayta sigurado kayo ni titunggal maysa. Awan nga raw ti panagkadkad kaw no agkalay sa kayaon. Agyaman tata. Ay ayat unay ta anak yo. Kayat kumatan ti mangbukol iti bukod mi a pamilya. Sige nga raw. Ibagam to kadagiti dadakkel mau. Ta umayda. Tapno pagsasaritaan tayon ti maipapan iti panagkalay sayaw. Nagkalay sa kami nga road ken ni Robert Mangbianong. Naragsak met ti panagden nami. Nagaget ti asawak. Awan apulos ti makunak ken kuana. Naglabas nga road ti aldaw ket nagsikugak meten. Nalaos ti ragsak mi nga gasawa, ta maadaan kamin iti anak. Naurnong mat gaya man dagiti lalabaan. Aglabaak man pa'y sakbay nga gluto ak. Okay. Ne, nasapa ka man na nagawin. Wain, dinardaras ko nga NYY dagiti dingwain tapno makahawid a kadagos. Agi na nakan, taglabaak man pa'y. Ay saan? Di ka garaw-agaraw. Dakilan di tabuksit mo.
Iso nga rin sinapak tinagawid ta siya kung ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Anya? Aglabakon. Nakita kami na sa nga gabsoon dagiti lalabaan. Iso asya kong taglaba. Kat no nabannog ka pa'y anaggapoy di away. Anya na bannog? Kat napanak lang mo't nagiwayway ka dagiti dingmoy. Malangarod. Aglabakan tagluto akmutan. Nay kita ma, tadi ka unay agbannog. Wan ka di, may mayat mo't lang ti garaw-agaraw amasikog. Tapno sa anak amarigatan no agpas ngaya. Lalaki ti anak ta. Adan Robert Jr. ko. Wan nga ron. Natungpal ti kayat mo ang lalaki kumati umo nang agbalin nga anak ta. Lalaki man no babae. Pareha sa parabor day ta bakit? Ang siyempre, bonus para kanya. Talalaki ti inauna nga anak ta. Agyaman na kiti kinasingpot mo nga asawa, Robert. Wen ata nasingpot ka mo't. Isong agpapigsa ka. Taadingan taman ni baby. Anya? Uray ditam. Joke only, bakit? Sa anak mo ta sarabusab nga asawa, asigi. Idinto ta marigrigatan ka lang arudan. Ayan ni Robert, Brenda. Napan naman impagpag na di anak mi tatang. Papainitan na. Ape aya? Ibagak kumaano, awan ti aramiden na kat umay tumulong igitaltalon. Nagraraber nga minan dagiti ruot iti tambak. Agtabas kami kuma. Kasta aya? O sige tatang, ibagak to kini Robert. Nalpas mo't taon ti trabaho igitaltalon na. Isa makaumay mo't siguron at umulaw. Alawon tatang, awan parikot iti dayta. Sigurado ang mapantumulong ni Robert. Mapanak agtabas iti taltalon datatang ko nam. Wen, imay ngamin ni tatang itay kat kinid daw na mapankanto kano tumulong. Kakaisuna nalpasan dagiti trabaho ko iti taltalon ko. Makainanak mo tin. Mapandak pala pagtabasin mo iti kataltalonan da. Ha? Mapambanugak mo ta, Brenda. Kabagalan da mo't atabasin dagiti ruot iti taltalon da. Agpatpatulong lang mo't ni tatang. Mapanak tulat na tumulong ano kaya't ko. Saan na masapol nga ibagbagada kanya. Lakay. Siksikamot na agtabtabas dito italon. Ayan ni Robert ngay. Urayak nga raw, saan mo't nga imay? Aya. Ay nangyagak pa iti meriendayo adwa. Kunak gamin no iso ti kadwam nga agtabtabas. Awan, saan nga imay bakit? Ha? Aguray ka. Ni Robert mo, di lumabas dito italtalon mo. Huwag nga raw. Robert! Umay ka man nagmerienda anak ka! Nay, lakay. Limabas mo't latan akaslawan ti nakitan Na, apayan akas dyan ay dya tao. Kasla dinam, amaw tilinabasan na. Adda ka di madi nga inaramid mo iji manugang mau. Awan mo ti amaw. Apay nga raw dakas di ti jar na ngay. Kasla angin alimabas. Si kaman la ti mangdamag iji asawa maun, noan niya ti ginura na kada kami kininanang maw. Sa bali nga min tinadlaw mi adyar na. Ha? Saan na kami matan nakasasaw? Labas-labasan na kami latan kininanang maw. Ni, apay nga akas tamutan. Iso nga rod adamagam keng na, noan niya ti ginura na. Amang ano, adamat kit di na aramid maya di na nagustuhan. Sige tatang, takasaritak tuman ni Robert. Diyak ngamin na irwami ti kasjay agargaraw na. Ibagaman kanyak Robert. Anya ti ginuram kadananang kan tatang. Apay adi mo pampansinin ita. Nagko na. Ni tatang. Magadulakit din nga amo tamam. Robert, Sensitive launay. Anya nga ruti kayat na. Isulatan ti kanayon na sangsangwag.
Siyempre, nairuam da amay at ipan nakilangan mo kadakwada. Iso mas daaw da. Tadi mo matan pampansinan ida. Labas-labasan mo't idan. Kasano kat marmarwam dan? Ha? Absado dagiti dadakkel mo, Brenda. Anya ti kayat mo asawan. Gaputan na lang nga katumulong katakwada. Sige damot na sige. Nangruna ka ni tatang mo. Imbag kuma, naawan ti sabaling aramidak taysaw. Robert, Manipo dita, saan na mabalin nga baon-baon daklatan. Urayan damot nagdisnudo aka, sana day ta baon dita o baon ijay. Naglalaying dan ngay. Inasawa kaya tap nagbali na katagabo da. Nagbaliw namimpinsan ti pannakilangan ni Robert kadagiti dadakkel ko mangbianong. Saan na nakas ide agar aram payla kanya at tunggal makita na ni tatang nga adar aramiden na ket tultulungan na. Ngem ita kasla awanen ti makitkita na nga oray mulmulagatan na ti amak marigrigatan nga agtrab-trabaho. Na ikaw nga rod dagiti dadakkel ko iti panagbaliwan ni Robert mangbianaw. Lakay, nagado ti bunga ti karabasa na buras ita Wan nga rod bakal. Tiyamba! Bunagag pa'y nga ipanigi-igid ti kalsada. Apag isuntaw, no umay jay lugan ti bayar amang pick-up. Ay nagado lakay, marigatan ka mang bunag. Tulungan ka laeng ngaon, isupay ti bagkatak. Sagay sa laeng ti bagkatam ta. Nagdadagsan dagiti bunga ti karabasa. Nagdadakkel da nga main. Nalawan, di kagdanag tamok ti kabaelak a bagkatak. Ay, Ay da, agin anak ka pa'y lakay. Madamdaman ton abunagam dagiti nabatbati abunga ti karabasa. makabandog talaga. Nagdadagsan da. Ha? Ni Robert, dahil ta lumabas. Robert, Barok! Napagbunagan da kiti bunga ti karabasa yaw. Sulwan nyo langan. Ado mo ti trabaho iti talong kaw. Ha? Ay, dumagas ka laang mo't uray saan ka agbunag. Oo, ambok ti style yaw. Na, Na- nagbastusin day jay anay kamkamang. Lakay. Kunamlan asino matan. Asidagla ko man ito'y ayan ta itay ka talaga pinalapal ka ni ti bunga ti karabasa. Nanang, aw-awirin nyo pa man ni baby. Tainak lag market biit. Wan anak ko. Nasapa ngamin arimor ni Robert anapan ni talon. Awan parikot anak ko. Ibatim lata ti apu kog tau awirek. Sa anak matarumwar ita, iso ang maawir ko nga ron ti anak yaw. Ay na, naimbaglaki din tadda kayo at tumultulong kada kami. No daytay kasapulan mi ti agaw-awir. Makapaikat iti bambanog no awirek ti apu kog. Ala, iyag mo nga rudan, tapno makaudong kan. Oh, ado'y nanang. Naimas pa iti turog na. Ayan ni baby, Brenda. Aday jayan da nanang. Ni, apay nga day jay ngay. Indagas ko itay tanapanak ki Jaili. Nagado ngamin tigatangek. Awan ti kastak no itugtugot ko kit din ni Jaili. Inyuray mo lata kung makanya ko na, ta siya akong tinangaw-awer. No inyuray ko kan ka, naaldawanak ko man anagudong Ingakit di alaan ni baby jayan da nanang. Agluto akmeten. Ay saanin, si kanti mapan mangalakan ko ana, ta siya akong taglutaw. Anak, umay kayon tointon maminsan nga aldaw ije balay, ta agparti akman. Ne, anya ti pasken tagpaparti kayo tatang? Awan may ti ba ko naapaskan, kaya't kulaeng ti agparambak ta napintas ti ani ita. Kasla pagyaman meten
Papartek jay may sa ababaw ita masukatan. Maday no kumulbat sakbaya mapartay. Sige nga ro, tatang. Umay kaminto dito'y balayo. Ibagaman ken ni Robert tao may tumulong agpartay no kayat na. Tapno makapagsarita kami manmet ijay manugang kao. Apay nga bandak nagpartay. Ingka mo't tumulong, Matuloy mo ti pa nagpartida nga uri awanak. Hanya ka mo't dun, Robert. Apay akas ta ka iya. Nagada yung tiriknam kadananang kan tatang. Anya aya ti inaramid da kan kaagurguraem launay. Ni tatang nangarudon ti mga aramid iti pamuspusan. Tapno umasidag ka manen kadakwada. Ngamiyad ada yung latamot day tabagim. Jak nga rod kaya abusado a katugangan. Tano tumultulong ang kadakwada. Agruam damot na namang ibabaon kanyak. Kaslakit din, boss ko ida. Anyan, Robert. Idiagdat daton ka kanyak, naggagat ka tumultulong iti urean niya trabaho. Itatagas sawatan. Di mo pa'y amu apulos ti tumulong kadakwada. Sa bali di agdat dato nakanggaa, sa bali mo't itatagas sawatan. Nalpasan na gidi panawon. Alangan mo tatong palbiag agpapaadipon ang kadakwada. Saan da kang ad-adipunan? Sika ti nagdisdisnudo at timultulong idi kadakwada. Dahil nga rod kahit, gaputa nagdisdis no do ak ide, nagruwam damutan. Iso ano tunggal ada trabaho? Siyak mo tayo ayabanda. Abusado ti kakasta akita ti tattao, Brenda. Ayan nga di asawang Brenda. Apayad da kayo lang iti anak mo ti May. Di namot kayat ti umay tatang. Anya, sa apay nagado ti makan. Baybayan yung tatang. Alang arod, in kayo umatan mga ni ti apukaw. Nakapangana yung dagiti daduma asa nga ilay. Sige tatang, mapanak ijayan ni nana. Bakal, mangipang ka ba ni ti tupperware iti makan? Ado pa'y tinabati ka. Apay aya. Ingka manikan jay manugang tay ti kanan na. Saan ngamin nga imay? Madimot no nangantayo iti naimas, idinto ta saan met anakapangan jay manugang ta. Alanga road, mabiit laeng. Punwam day ta yellow at tupperware. Nakayumot gayam. Wan, baraw. Awan da Brenda kanda anak may, ada na pananda. Saan met nga isuda ti gagarak, baraw? Inyig ko laeng daytoy makan para keng ka. Ala, awati mon baraw. Di kan tumeng ngamin na panijay balay. Isuan nang yiga ko na iti para keng ka. Jakmet kayat pinakan ko amin nakarobak, idinto ta di ka pa'y nakapangad manugang ko. Tatang. Ala mo nanak ko. Ket noan yaman ti ginurguram kada kami akatugangam. Nang runa kanyak, sapay kumata pakawanad nak. Jak intensyon ti mangpaguraken ka. Siyempre, tao aklaeng mat ngagbidaw ken makaaramay diti sa alanasayaat nga uray jakmet inggagara. Amo ni Apo Diyos nga awan ti madi akapanunutak kontra keng ka manugang ko. O muna kasangay ta anak tayo no may alawas, Brenda. Wan nga rod, nagpaspas talaga ti panawan. Kasla nga ro di bagbaga na nga agadi ngayon. Kanayon nga min na nakapugi tamat maturaw. He, mangrugi ka manan ako nak. Kumporme di mo iwagbaga. Gumurakit din. Sa lawasaw kan tumet, agadi nga sasawam dita. Ay gagangay na nga agading ti inauna. Jay buridak ti saanan nga agading, bakit? Mabayag pa'y dayta. Bayam nga ipapaspay ti anak ta ti awan ading na. Tano agadingan, magudwan ti atensyon ta. Sige nga Rod, tamapanak ka dyan da tatang. Ha? Inakla ka sa ni tatang.
Tatang, partsin mi di may sa akalding indon kasanga di apo ko yaw. Amangan no kayat yu ti umay. Ay katuan aanak ko. Day talaga yam. Ayaban naklaang. No kayat yu apartyan jay kaldeng. Ta umayak met tumulong agpartay. O sige tatang, kasapulak ngamin na talaga ti kadwak ngagparte. Apaw! Naimas a pinapaitaan jay kapukan akaldeng no kaskasanaw. Ado ti mabsaw giti kasangay jay apukawk. Wen atatang, sigurado day ta. Kayat ko nga ado ti happy iti kasangay di apo ko yaw. Sigurado na ita. May saak tulitan a happy anak ko. Awan ti ado asao, awan ti ado asarita, ngem babaan iti nasaya at latang impakpakita datatang kananang ko ken ni Robert nga asawak, nagsublay ti sigod linangenda mangbianong. Napunas tiyan nyaman gurguraan wenno pagpaspasugnudan ti asawak. Saan da nga rod pinagsasaritaan ng dayta mangbianong. Ita, kasla agbarkadalatan da tatangko ken ti asawak. Saan nga imadalam ti susik da, ta saan apulos nagsasao ti amak iti made kontra ken ni Robert. Aging galaangan dito'y mangbianong kat pagyamanan unay, no may samot to'y surat ko mapili nga idrama yaw. To'y pagayam mo, Brenda. Naibaon tayo dito'y lubong tapno agarami iti naimbag iti pada a tao. Ket iti panagaramid iti naimbag iti pada a tao, agar-aramid tayo iti naimbag iti bagi tayo. Rebeng na pagtalinaedan dayta iti panunot tayo, ti lalaki ama inaig iti asawa na, ti babae ama inaig iti asawa na, dagiti anak ama inaig kadagiti naganakda, ken dagiti naganak ama inaig kadagiti annakda. Kanayon nga da gundaway nga agaramid iti naimbag iti maysa ken maysa. Agbalin tayo nasayaat, nainkalintagan, ken mannangaase, nadayaw, ken nasantuan iti amin agakat, ken pangedeng iti amin nga aramidem ken pannakilangan. Maagdaan iti ayat iti pada a tao, sisasagana nga agaramid para iti sabale, nalablabos pay, ngem ti inanamaan niyo kadakwada no nagtinalali kayo iti sitwasyon. Agbalin naimbag iti pada tao. Adda malagipda ka iti kinaimbag mo, ngem itanyaman nga agpang ti baligi magunod mo. Tarigagayan tagbali na naindaklan, saan nga iti opinyon tinailubungan kapanunutan, no diket iti imatang ti Diyos. Anyaman nga aramidin nyo, ipapuso yo, akasla maipaay iti apo, asaan akadagiti tattao. Alright, that's alright. Ala, kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumaranumanen, ngayon tayo panagpapatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagngina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!